Sa'n sy'n arsio, ti'n mynd i wneud neu creu rhywbeth syml iawn a ni meidio pan awn mewn i, sef? Fi'n mynd i person yn cerdded, ond ar y mwyn i ni, fi eisiau model. O, mae fi ar y gair, reit e, beth ti'n mynd i wneud? Rai, mae eisiau torri symudiad nawr, mewn i tair symudiad, prif symudiad. Ie. Felly, mae eisiau'r coes hyn o flaen y coes arall. Fela? Na chi, yn yr un fi'n. Yr ail un, mae eisiau'r coes hyn yn yr awyr. Fel na? Na chi. Reit. A'r un olaf, mae eisiau'r coes hyn o flaen y coes arall. Fel na. Na chi. Felly dwi wedi gwneud rhyw gam o gyfrediad yma. A dyma nhw ar y papur yma hyn wedyn sydd wedi darlunio. Na tair prif symudiad allweddol i wneud rhywun cerdded. Na gym yna fi'n ei nawr yw llan mewn y tudl yna rhwng rhain i gael symudiad llyfrn iawn. Faint o gamau fydd hwnna'n cymryd? Ydy 24 llun. Reit. A wedyn fydd y cwbl wedyn yn cael ei roi... Ar y cyfrifiadu, rhaid dylyfa gweitho. Dylyfa gweitho? Fi'n neitha. Wyt ti'n dda o'r beth yma. Fi'n dibynnu yna ti. Reit, oce, mae clatsiad i bant gyda hynna. Mi'n dyn ni'n ôl i weld y broses yn datblygu yn y man. Ond dyn ni sy'n mynd mlaen nawr i weld rhagor o fathau o animeiddio.